mina olen Taimi Treier, Pärnu Ülikooli põhikooli informaatikaõpetaja. Ja tänane minu digiamps on teemal ajatelje koostamise keskkond aadressiga timetoast.com. Mis siis see ajatelg on? Ma usun, et paljud õpetajad on oma õppetöös ajatelgesid kasutanud. Ja ajalooõpetajatele on see lausa kohe õppekavasse sisse kirjutatud. Mina ka oma õpetajatega, eriti nüüd, kui on vaja distantsõpet teha ja ei taha õpilasi töödega üle koormata, tegime niimoodi, et leppisime kokku mingisugused teemad ja kõik need, kus on mingisugused ajalised sündmused, sobivad siis ajatelje tegemiseks. Ja nüüd ma teile siis näitangi, millised teemad pakkusid õpetajad välja. Viiendas klassis on meil ajatelg plaanis ja küsisin siis õpetajate käest, et millist teemat võiks ajateljena õpilased teha, et saaks lõimida nii informaatikat kui teist ainet. Ja siis õpetajad saatsid mulle terve suure hulga selliseid teemasid ja need on siin siis kirjas. Näiteks ajaloos maailmasõda ja inimesed ajas, viikingite elu, Vana-Rooma, et need on kõik ajaloos. Eesti keeles siis valida välja üks kirjanik, kelle elulugu ja biograafia, kelle kohta siis teha ajatelge või kuulsamatest Eesti kirjanikest. Meil on koolis ka HEV-klassid ja HEV-klassid eesti keele õpetaja ütles, et rahvakalendri tähtpäevi oleks väga hea, et nad nagu niimoodi ei tea neid. Inglise keele õpetaja ütles, et maailma kõige kõrgemaid pilvelõhkujatest saab teha ja muidugi Eesti kuulsad sportlased. Ja siis ma tegingi õpilastele niisuguse juhendi, mida te siin ka praegu näete ekraanil. Et esimesel nädalal nad siis valivad ära teema ja registreerivad ära endale konto ja siis alustavad sellega pihta. See on see juhend, mis ma neile siis e-kooli kaudu siin saatsin. Ja siis teisel nädalal juba hakkavad sinna sündmusi panema. Edasi siis vaatamegi teiega, millised mõned ajateljed võiksid välja näha. Näiteks siin on üks õpilane teinud ajatelje teemal arvutite ajalugu. Ajatelg on siin siis näha, temal on siis kõige esimene arvuti on 1937, et tekivad ajateljele sellised ilusad lipikud või nagu lipud, kus siis on näha kuupäev või aasta vähemalt, siis on siis selle sündmuse nimi. Mingi pigem kirjeldus ja on võimalik ka pilti lisada. Ja kõik need tekitatakse, paigutatakse siia ajateljele. Ilusasti on näha ja mis väga mõnus on, on võimalik seda ajatelge vaadata ka kui nagu selline jutukene või raamat. Siin on ta siis kirjas on list, näete siin all servas on timeline ja on list. Et kui ma klõpsan nüüd siis listi peal, siis ma seda sama ajatelge saan hakata vaatama juba niimoodi, et on nagu eraldi selline nagu raamatu leheküljed, kus siis näidatakse kõiki eraldi, mitte ma ei pea ajateljel nüüd neid selliseid lipikuid avama. Ja saab ülevalt alla siis kerida ja kõik ühe korraga ära näha. Või siis näiteks siin ka ajaloo väga põhjalik töö tehtud ühel poisil teine maailmasõda. Ja siin on ka väga palju ilusaid pilte on. Jälle on võimalik vaadelda siis ajateljele, et mis oli enne, mis oli pärast. Ja samuti jälle on võimalik seda ka vaadata siis selle sellise nagu jutukesena, slaididena. Ja kuidas ma nad siis kokku korjasin, tegin lihtsalt sellised tabelid, kuhu siis õpilased ise saavad kirjutada neid andmeid. Näiteks siin on 5A andmed, kõik ei ole veel ära saatnud, neid 5. B-klassi omad. Siin on ka mõned, mis on veidi vigased. Mul on siin näha näiteks Leelo Tungla tööl on veidi
probleeme olnud . ja siin siis näiteks ka tahaks teile näidata seda ühte rahvakalendri tähtpäeva oma , mis on ka minu arvates väga hästi tehtud , mis näitab , millised rahvakalendri tähtpäevad on just sel aastal . temal hakkab siis vastlapäevaga pihta siin . ja viimane on siis jõulud , 24. detsember 2020 , ilusad pildid juures jälle . ja kirjeldused , mis on liikuv püha ja mis , millal toimub . kuidas seda ajatelge siis teha ? nii , selle jaoks siis läheme sellisele aadressile nagu taimtõust.com . ja kui ma sinna sisse login , siis näidatakse minu ajatelgi kõiki neid , mis on tehtud . mul on neid siin terve suur hulk . ja selleks , et koostama hakata , tulebki vajutada nupul Add timeline . esimene asi , tuleb panna siis ajateljele pealkiri . õpilastel lasta tema elu iseenda oma teha . nii , siis on , teiseks tuleb valida , kas see on mustand või on avalik . ma praegu jätan see mustandiks , siis kuhu kategooriasse see kuulub , noh näiteks isiklik . ja kui on olemas pilt , siis saab pildi ka siia üles laadida . ja kui ma annan käskluse create timeline , siis ongi see loodud . ja nüüd on ta mul siin ees ja ma saan hakata siia lisama sündmusi ja ajavahemikke . sündmus on siis selline , mis koosneb pealkirjast . noh , näiteks , mis on inimese elu kõige tähtsam , sündismine , siis kirjeldus . mina sündisin Antslas ja siis kirjutan nüüd kindlasti õpilastele , kui te annate ülesande neile teha , et nad vaataksid hästi , et siin on siis nagu inglased , ameeriklased kirjutavad kuu kõigepealt . siis tuleb kirjutada siia siis ja mis see kõige tähtsam aasta ka kindlasti . ja siin järel on siis see väikene märkeruut , mida ei tohiks märgistada lihtsalt niisama , sest see tähendab , et enne Kristust . ja jälle saab laadida ka pildi üles ja kui ma annan käskluse teha see sündmus valmis , siis see ongi siin olemas . et see praegusel hetkel on nüüd tegemise vaade . ja kui me tegemise vaates neid sündmusi vaatame , siis need sündmused tulevad siia niisuguse lipikutena . kui tahad täiendada , näiteks lisada siia nüüd pilti või mingit täiendavat juttu , siis lihtsalt õpilane klõpsab seal peal ja saab siis teha seda täiendusi . samuti laadida ka siia pilti üles . pildi laadimine on väga lihtne . panin nuppu upload ja siis peab see pilt olema kusagil olemas . noh , ma vaatan , kas ma leian mingisuguse pildi siit . jah , mul siin selles arvutis järsku ei olegi ühtegi sellist pilti , mida lisada . noh , ma lisan siia mingisuguse logo lihtsalt , et näha on , see päris õige pilt ei ole . et ta natukene aega tõmbab ja nüüd sel ajal siis ka , et mõned õpilased , kes mulle oma töid saatsid , ütlesid , et nad , kui nad tegid tahvel arvutiga , et siis ei tahtnud seda pilti ära laadida või kui praegu on ka see interneti kasutus väga suur , et siis vaadake seda , et need pildid ei oleks väga mitme megased . ja ma vaatan , et mul ka praegu siin hetkel tiirutab päris kaua see protsessing , pildi üleslaadimine , et ilmselt on interneti ja nende keskkondade kasutused praegu ka väga suureks läinud , mida te ilmselt isegi teate . aga ma siis uuendan seda sündmust . ja ta jääb mul seda pilti siia siis üles laadima , nii et siis sain nad valmis teha ja see praegu on tegemise vaade , et see veel seda ajatelge ennast ei näita . aga kui ma nüüd lähen siia nupu peale , ajatelje nimi oli siis minu elu , käsklusega edit ja
noh , jah , nüüd on ta mul siin pildi laadimas . ilmaasjata hakkasin seda pilti siia paigutama . noh , vaatame , kas ma saan seda nüüd siis , jah , eemaldada , Claire . nii , kui ma võtan selle käskluse , siis edit kogu seda telge , siis on võimalik siis muuta erinevaid neid vaateid , pealkirja , kas ta oli avalik , et siis kindlasti , kui nad hakkavad teile saatma , siis ei tohiks ta enam draft olla , vaid peab olema juba isiklik . nii , ja kui see nüüd on nagu valmis saanud , siis on siin üleval timeline editori kõrval on menüü ja menüüst tuleb siis anda käskused vaadata seda . ja et kindlasti ka , kui õpilased hakkavad saatma , et siis nad peaksid saatma teile selle ajatelje aadressi seal üleval , mitte selle aadressi , kui on edit järel . nii , ja nüüd ma siis näemegi ajateljel . siin ajateljel on jaotusühik , selle jaotusühiku teeb arvuti ise , et kui mul on parasjagu siin selline aastate vahe , mida ta mahutab , siis on ühekaupa , aga mõnikord ka on siin see jaotusühik 5 aastat või ka 10 aastat , kui sündmustel on väga suur vahe . ja kui ma tahan seda jätkata , edasi teha , siis on jälle käsklus edit timeline ja ma saangi seda jälle jätkata . nii et siis event oli sündmus , sündmusel olid siis tähtsad pealkiri ja kuupäev , kirjeldus ja pilt siis ei olnud nii olulised . aga peale sündmuse on võimalik lisada ka veel ajavahemik . ajavahemik on see , kui ma tahan näidata , et kui mingisugune asi algab ja lõpeb . ma vaatan , kas siin sellel õpilasel on mingi ajavahemik ka siia . jah , näete , siin ongi nüüd näha , et Hitler ründab Suurbritanniat on ajavahemikuna ja ajavahemikud on siin telje peal näidatud siis ära selliste ribadena , näiteks nagu seesama siin . et on alguspunkt ja lõpp-punkt . nii et kui ma hakkan ka tegema ja valin siis add timespan , siis ongi siin see ajavahemik . noh , kui ma tahan näiteks kirjutada kass , siis millal see siis pihta hakkab ? millal see siis lõpeb ? ja siis see ajavahemik tekibki nii . et kui ma nüüd siis vaatan seda aja telge , siis on näha , et siin ajatelje peal on selline riba , mis on siis ajavahemik . kui te tulete siia Timetoasti lehele , siis on siin ka näha väga palju erinevaid juba avalikke ajatelgi . Need on vastavalt sellele kategooriale on võimalik vaadata siis , mis on inimesed teinud erinevate kategooriate all üle terve maakera ja kõik enda tehtud on näha siis oma avalehel ehk dashboardil ja siis nad järjest siia ka tekivad . ja sellega ma siis lõpetaksingi . head koostööd õpetajate vahel ja head ajatelgede tegemist .